Perhatian cerita ini benar-benar murni karangan dari penulis itu sendiri. Terjadi apabila ada kesamaan antara nama tokoh karakter ataupun latar itu hanya faktor ketidaksengajaan. Aku kalah dengan masa lalunya. Livi Putri, wanita cantik yang notabene menjadi dambaan setiap pria. Wanita 25 tahun ini memiliki tubuh yang proporsional, kulit putih, rambut panjang hitam legam, yang selalu tergerai rapi atau terkadang diikat sederhana, iris mata coklat gelap dengan sorot mata lembut, tetapi penuh ketegasan di balik tatapannya yang selalu tegas. Ia adalah sosok yang penyayang dan pengertian, terutama dalam hal pasangan. Malam minggu ini, malam yang sering dianggap sebagai waktu spesial untuk pasangan menghabiskan waktu bersama. Setelah hari-hari yang sibuk, malam ini menjadi momen untuk melepaskan penat, saling berbagi cerita, dan mempererat hubungan. Livi memiliki janji dengan sang kekasih yaitu Reza. Reza Mahardika putra pria 27 tahun yang memiliki wajah tampan dengan sejuta pesona itu, tubuh yang tinggi dengan postur yang kokoh, kulit sawo matang, menambah kesan maskulin dan hangat pada dirinya. 6 bulan sudah mereka menjalani kehidupan sebagai sepasang kekasih. Dunia Livi terasa sempurna dikala dipertemukan dengan sosok Reza, pengertian, penyayang, dan selalu mengayomi Livi dalam hal apapun. Namun, dunia Livi seketika hancur ketika mereka sedang dating di minggu malam itu, di mana Livi tak sengaja menemukan sebuah foto yang terselip di dompet milik Reza. Dengan tangan yang gemetar, Livi hendak membayar makanan yang barusan mereka makan di salah satu restoran. "Ini foto siapa, Mas?" tanya Livi ragu. "Dek." Seketika raut wajah Reza berubah, memperhatikan benda kecil yang diangkat Livi ke udara. Sebuah foto lama Naila, mantan kekasihnya yang masih terselip di dompetnya. "Mas, ini foto mantan kamu kan? Kenapa kamu masih mau nyimpan ini?" lanjutnya. Matanya masih menatap lurus ke arah Reza, menunggu jawaban yang bahkan Reza sendiri tak tahu bagaimana harus menjelaskannya. "Liv, itu hanya foto lama," kata Reza, mencoba tenang meskipun Reza tahu usahanya sia-sia. Melihat wajah emosi Livi berdiri, mendekatkan foto itu pada Reza. "Foto lama? Reza, kamu simpan ini di dompetmu? Kamu masih membawanya kemana-mana?" Plak. Reza merasakan wajahnya memanas, perasaan campur aduk, menghantamnya antara rasa bersalah, panik, dan entah kenapa sedikit kesal karena dia mengorek sesuatu yang sudah kukubur dalam-dalam. "Itu tidak berarti apa-apa, Livi," ujarnya, lebih keras dari yang kumaksudkan. Reza mendekat, mencoba meraih foto itu dari tangannya, tapi dia menjauh, matanya berkaca-kaca. "Nggak berarti apa-apa. Kalau memang nggak berarti, kenapa kamu masih menyimpannya?" Suaranya bergetar, dan itu membuat dada Reza sesak. Reza menghela nafas panjang, mengusap wajahnya yang terasa panas. "Aku nggak tahu kenapa itu masih di sana. Aku bahkan nggak ingat terakhir kali Reza melihatnya. Jadi, ini cuma kebetulan. Kamu mau bilang kamu nggak pernah memikirkannya lagi?" Dia menatap Reza dengan jawaban menuntutnya. Livi mengangguk lemah, menangis sesegukan, seolah terhipnotis oleh ucapan Reza. Reza pun tersenyum melihat Livi percaya dengan dirinya. Reza mengusap air mata di pipi Livi dengan kedua ibu jarinya. Matahari seperti sedang bersenang-senang membakar bumi. Cahaya teriknya menusuk kulit, menyilaukan mata. Udara terasa berat, seperti enggan bergerak. Setiap tarikan napas terasa hangat, bahkan menyiksa. Livi bergegas menuju mobil Rubicon milik Reza, yang sudah terparkir tak jauh dari lobi kantornya. Mereka akan melakukan makan siang bersama. "Hai, nunggu lama ya?" tanai Livi tersenyum saat baru saja menutup pintu mobilnya. Reza tersenyum dan menggeleng. "Bukan masalah sayang, kita makan di mana?" tanai Reza di sela fokusnya menyetir. Livi berpikir, makan seafood langsung di pantai?
Kayaknya seru, ujarnya sembari melirik jam di tangannya, mempertimbangkan jarak dan waktunya. Kayaknya cukup. Gimana? Pintanya dengan wajah berseri-seri. Reza tersenyum dan mengangguk. Anything for you sayang? Tup. Reza mengecup punggung tangan Livi hingga membuatnya salah tingkah. Saat sampai di dekat pantai yang memang lokasinya tak jauh dari tempat mereka bekerja di kawasan Pantai Ancol, Reza dan Livi duduk di sebuah meja kayu yang terletak di tepi restoran menghadap langsung ke laut. Sebuah lilin kecil di atas meja memberikan suasana intim. Di depannya terhidang sepiring besar kepiting saus tiram, udang bakar madu, kerang hijau saus padang, dan nasi hangat. Gelas mereka dipenuhi es kelapa muda, lengkap dengan irisan jeruk nipis di tepinya. Reza sesekali melirik ke arah Livi yang sedang tertawa kecil. Melihat candaan sederhana darinya, mata Livi berbinar-binar, memantulkan cahaya lilin yang lembut. Pantai ini indah, tapi masih kalah sama kamu, kata Reza dengan nada bercanda, membuat Livi menggeleng sambil tersenyum malu. Apaan sih gombal? Livi mendengus sebal. Namun mengulung senyumnya, Livi mengalihkan pandangannya ke sembarang arah berusaha menutupi wajahnya yang memerah kayaknya kepiting rebus. Aku ke toilet dulu ya. Livi menangguk sembari mencomot udang bakar madu yang masih tersisa banyak. Saat sedang menikmati makanan itu dengan hikmat, tiba-tiba ponsel milik Reza berbunyi. Awalnya Livi tak ambil pusing, namun karena terus berdering membuat jiwa keponya meronta-ronta. Livi mengerutkan keningnya saat melihat beberapa pesan dan notif panggilan tak terjawab. Naila? Gumamnya pelan. Tangannya terulur untuk mengambil ponsel milik Reza dan membuka rungkatnya. Dek. Matanya memanas berkaca-kaca. Bibirnya terkatup rapat. Ia menggelang pelan jarinya men-scroll chatnya dengan Naila. Ternyata mereka masih berhubungan di belakangku. Kamu jahat, Mas. Gumamnya dengan tangan bergetar ketika mendapati beberapa chattingan dan beberapa foto pap yang Naila kirim dalam keadaan tak pantas. Livi meletakkan ponselnya di tempat semula. Ia mengusap air matanya dan berpura-pura seolah tak terjadi apa-apa. Reza kembali dan tersenyum. Livi pun memberikan senyum terbaiknya walau di dalam hatinya menangis menjerit. Giana sayang makanan di sini anak. Livi mengangguk setuju. Aku udah sering kesini dan memang makanan di sini sangat recommended. Kamu tahu aku dapat tempat di sini itu dari temanku ini. Aku juga take away untuknya, yang kebetulan menitip seafood di sini. Sambungnya dengan menunjukkan bil pesanan yang barusan. Ya, pesan saat kembali dari toilet. Oh ya, seberapa sering kamu kesini Mas? Selera temen kamu? Bagus juga ya. Jawabnya dengan tersenyum getir. Ia tahu Reza berbohong. Teman yang dimaksud adalah Naila, karena ia melihat di room chat-nya jika Reza menawarkan makanan di sini saat sedang bersamanya. Malam datang. Jutaan bintang dan rembulan menggantung, indah di atas sana. Namun indahnya malam itu tak seirama dengan hati Livin. Reza bukan pria jahat. Dia mencintaiku. Aku tahu itu, tapi cintanya terasa seperti bayangan. Sebagian darinya nyata, tetapi sebagian lagi selalu melayang ke masa lalu. Setiap kali kami berbicara, aku bisa merasakan Naila hadir di antara kami. Bukan sebagai sosok yang nyata, tetapi sebagai sebuah kenangan yang terlalu sulit untuk dilupakan. Lirihnya menatap lurus ke depan dan membiarkan bening kristal itu membasahi pipinya. Reza adalah pria yang Livi cintai lebih dari dirinya sendiri. Saat pertama kali mereka bertemu, Livi jatuh cinta pada tatapan teduhnya dan caranya tertawa yang selalu membuatnya merasa istimewa. Namun, semakin lama Livi mengenalnya, semakin kusadari ada satu hal yang tak bisa ia lawan. Naila. Naila adalah masa lalunya, wanita yang pernah menjadi dunianya. Ia tak pernah bertemu dengannya, tapi ia tahu segalanya tentang senyum manisnya, tentang caranya menyemangati Reza di masa-masa sulit,
hingga tentang bagaimana ia meninggalkan Reza demi mengejar mimpi di negeri seberang. Mas, temui aku di taman biasa. Sekarang, Livi menyimpan ponselnya setelah ia mengetikkan pesan kepada Reza. Di taman, tempat di mana Reza pada saat itu mengutarakan perasaannya kepada Livi. Ia duduk termenung sendirian, masih mengenakan setelan kerjanya dikelilingi oleh keheningan malam. Angin malam yang sejuk berhembus lembut, menggetarkan dedaunan pohon-pohon di sekitarnya. Livi sejenak memejamkan matanya untuk beberapa saat, menikmati keheningan malam. Rasanya seperti telah menemukan tempat yang tenang dan damai, tempat di mana ia bisa melupakan semua masalah. Namun hingga jarum jam di angka 12 malam, Reza tak kunjung datang. Padahal Reza sudah mengiyakan akan datang. Dengan perasaan gelisah Livi menghubungi Reza, karena takut akan terjadi apa-apa. Hingga deringan ponsel ketiga kali barulah diangkat. Terdengar suara begitu bising di sana, hingga Livi spontan menjauhkan ponselnya dari telinga, hendak ia bersuara. Namun urung ketika ia mendengar suara perempuan dari sana. "Halo, Pak Andra, Mas Rezanya lagi di toilet," teriaknya begitu keras, karena suara di sana terlalu berisik. Buru-buru Livi mematikan sambungan ponselnya. Ia menatap nanar ponselnya lagi, itu pasti suara Naila. "Dan Pak Andra, Reza menamai kontak nomorku dengan nama Pak Andra." Hehehe, Livi tertawa sinis, betapa bodohnya saat ini. "Brengsek, kamu jahat Mas, kamu gila. Aku bodoh karena termakan janji manismu, kamu tak lebih dari binatang." "Areh," teriak Livi marah kepada dirinya sendiri, yang dengan gampangnya termakan ucapan janji manis yang diberikan oleh Reza. Livi mencintai Reza, tapi ia lelah. Lelah harus bersaing dengan sesuatu yang tak terlihat, sesuatu yang begitu sempurna. Dalam ingatannya, Livi sadar ia tak pernah cukup, karena Livi bukan Naila. "Malam ini aku memutuskan untuk pergi. Aku tak mengatakan apapun padanya, hanya meninggalkan sebuah surat di kursi taman. Dan semoga Reza datang dan menemukan surat ini. Reza, aku mencintamu, tapi aku kalah. Aku kalah dengan kenangan yang kau simpan tentangnya. Kau tak perlu menjelaskan apapun, karena aku tahu Naila akan selalu menjadi bagian darimu. Aku hanya tak ingin terus membandingkan diriku dengan seseorang yang tak bisa kulampaui. Semoga kau menemukan kebahagiaan dengan atau tanpaku." Livi pergi tanpa menoleh ke belakang. Air mata mengalir deras, tapi ada sedikit kelegaan di sana. Ia mencintai Reza, tapi ia harus mencintai dirinya sendiri lebih dulu. Ia tahu, ini adalah keputusan yang benar. Dan kini, Livi hanya berharap suatu hari nanti, ia bisa mencintai tanpa bayang-bayang, tanpa masa lalu yang menghantui. Pada akhirnya masa lalu yang memenangkan hatinya. "Jati, aku hanyalah persinggahan, tempatmu sembuh dari luka. Sebelum kembali padanya, kupikir aku adalah masa depanmu. Tapi ternyata aku hanya jeda dalam perjalananmu. Kembali ke masa lalu, aku terluka. Bukan karena kau memilih dia, tapi karena kau membuatku percaya bahwa aku adalah pilihanmu." Selesai.